opor te kiba ekta, maybe God wants to speak through our eyes or through our ear de. Isor para kiba ekta tu changes anibole nohoile kiba ekta tu kotha kobole mon ase niki? Aji laga din te ami ke apuni laga suku aru apuni laga kan eneka koi kena moi ke bishi speak kuri ase. Etu time te moi sai kena ja time te etu opor te moi ke speak kura tu aji ami khan opor te share kuribole mon ase. Sai ase hoile bi apuni nedikhi niki? Apuni tu huni ase hoile bi nuhuni niki? Question mark dangor dangor di kena ase de ami khan la jibon te na. Isor para etu bishi dangor ekta di kena ase. Tate sa time te Psalms 135:16 te sai kena ja time te. Aru Psalms 115:5 and 6 te aru sai kena sa time te, "They have mouth, but they cannot speak, and eyes, but cannot see. They have ears, but they cannot hear, and nose, but cannot smell." Ami khan ke Isor para aru bi koi ase de. Ami khan laga sukur, ami khan laga kan, ami khan laga muk para attention Isor para ki icha ase etu ke attention rakhi dibole mon jai ase. Ketia ami khan Jeremiah 5:21 te sa time te, yate eneka likhi na ase, "Pay attention, you foolish people and stupid people, who have eyes but cannot see, have ears but cannot hear. I am the Lord, why don't you fear me? Why don't you trembling before me?" Tate Isor para ami khan ke bishi mon bekhai kena koa laga ase de. Utu time te Israelites manu khan ke tai khan para koise, "Are apuni khan ke," Mark chapter te koa toh, "Moi etu pasta loaf para iman 5000 manu ke khelai dia dikha nai, huna nai, dikha nai na?" Etu laga koa laga thakise. Aru parables laga bishi koi kena thaki ase. Tate koa toh, apuni khan kan thaki kena iman hunibole laga jaga te nuhuni, dikhibole jaga te nedikhi. Tenehole toh moi Isor ase najane. Kile apuni khan moi ke najane? Why don't you fear me? Why don't you trembling before me? Kile iman kiba hala, kile eneka jai ase na? Moi laga morom najane na kile jai ase koi kena aji ami khan ke Isor para etu mati ase de. Ki jane ami khan bi Isor laga bhal kam tu kuri ase bhabana kuribo de ami khan sob tu. Aru ami khan bi para ta kuri ase koina jai thakibo pare koile bi, kunba jaga te tu something we have to see, we have to listen koi kena bi kunba jaga te neglect kuri kena ase na nai, etu ekbar study kuribole laga koi ase. Ketia ami khan Jeremiah 5:21 te sa time te, tate ami khan ke blessing laga kotha bi koi kena ase. Jeremiah 5:21 para puri kena jai na 24, 25 te koi kena thaka toh, "You never thought to honor me, even though I send the autumn rains and the spring rains and give you the harvest season each year. Instead, your sin have kept these good things from you." Ami khan ke aru bi nurukhi kena koi ase de. Moi apni khan bhal para harvest kuri na khabo nimite, apni khan thik para spring rain bi dise, autumn rain bi dise. Apni khan harvest kuribo nimite season bhal dise. Hoile bi apni khan toh, apni khan nijor para sin kura nimite etu bhal kuribole laga time tu na apni khan tu harai dise ho. Etu tu keep aside kurise ho, chari dise ho, eneka koi ase. That means ami khan para bhal kuri na jabole laga ami khan laga suku para dikhi ase hoile bi nedikhi. Bhal jaga ase koi kena sai ase hoile bi tate ami khan nedikha nisna theng chapai kena jai jai. Bhal bostu kam kuribole ase koi kena dikhi ase hoile bi ami khan tate para harvest kuribole napare kena ami khan eni behit nokuri kena jai jai, etu ke koi ase ami khan ke. Isor para tu apni ke bhal talent di kena ase. Apni ke, ami ke bhal kam kuribole nimite suku, kan, ga mangso aru idea alag alag para wisdom di kena ase hoile bi, but we fail to do it. Ami khan fail kuri, keeping aside. That's why etu good things tu ami khan tu napai kena ase, eneka koi ase. Ketia etu bhabana kuri na ja time te ami khan negligence na, ami khan negligence. Isor para bhal homoi time dia time, making the most of every opportunity. Isor para bhal homoi dia time te, aru ami khan ekdam mehnat kuri kena hard work kuribole jaga te nokuri, to ami khan failure ase to. Isor para to ekdam bhal kam kuribo nimite apni ke sukur dise, apni ke kan dise, ami ke na suku kan bhal dise, thing hat thik dise. Bhal kam kuri na kuribo nimite hoile bi ami khan etu tu bhal kam kuribole tu nedikhi na, ami khan laga suku tu bhal tu nedikhi na, biya te dikhi na ekta biya kam kuri kena, biya time homoi tu eneka loi ani na thaka nimite Isor para koi ase, "Oi, moi tu bhal time dise to. Bhal kam kuri na khabi koise to. Bhal para kam kuribi na, kile time waste kuri ase?" koi kena Isor para ami khan ke remind kura laga ase de. Tate verse 26 para sai kena ja time te ami khan bishi careful kuribole laga kotha koi kena ase. Etu tu temptation de, temptation laga kotha koi kena ase. Tate ki ase koile, dunia tu biya hoi ase. Din tu biya hoi ase, etu karne yate 26 te, 27 para puri na ja time te eneka likhi na ase, bhal para ami khan janibole laga. "Evil men live among my people. They lie in wait like men who spread nets to catch birds, but they have set their traps to catch them. Just as a hunter fills his cage with birds, they have filled their houses with loot. That is why they are powerful and rich, why they are fat and well fed. There is no limit to their evil deed." Yate bhal para ami khan husor kuribole laga koi kena ase. Etu tu ami khan, we have to be very careful to see de. Ami khan para sa time te bishi careful para sabo lage. We have to be very careful to see with our eyes. And then we have to be very careful to hear or listen with our ears. Ami khan laga suku para, ami khan laga kan para bishi careful kuribo nimite koi na ase. Because evil men are living among your people, koi ase to. Ami khan major te, ami khan dunia te, ami khan bira, ami khan daina baina, ami khan kote jai, kote ahai, kote khai, kote kam kore, sob te evil men tu berai na ase. Tai khan tu trap rakhi kena ase. Hunters khan para trap rakhi kena chiria khan etu trap te girai kena murai dibole nisna evil men, biya manu khan tu evil desire, evil thoughts para tu bishi hunt kuri kena ase, eneka koi ase de. Ami khan la jibon te, apni la jibon te, Saitan tu bishi ekdam hodai ami khan ke koi thaki na, Saitan tu sing loi kena nahibo de. Hosa ase to, Bible te koi ase to he, "Evil men live among people," koi ase. Manu major te hi ase koi ase to. Etu karne, we have to be very careful when we see. We have to see correctly. When we are listening, we have to listen carefully. Because evil men itself is living also in the midst of our life de. Ami khan laga midst te ase. Ami khan osor te ase. Ami khan ke girabole nimite ase. Etu karne ami khan bishi husor kuribo nimite koi ase. If we don't have spiritual readiness to listen or to see, then we will be foolish to fall in the trap. Kiman bi mon dukh ekta kotha koi ase to yate. Ami khan atma laga suku, atma laga suku to ki ase? Isor laga kotha ke thik para buji kena, Isor laga kotha to, Isor laga icha te thik para buji na jaile, manu para kiman girabole koile bi, oh, Isor laga wachan te, Isor laga kotha te eneka nai. Oh, that means tai to galti kuri ase. No, I should not go, I should not listen, I should not see. Etu ami khan mon te ahibo. If we don't read the Bible, if we don't go through the Bible, if we don't meditate the Bible, if we don't follow the will of the God, that means if we don't follow the Bible, etu Isor laga kotha to, etu nokoribi, etu jaga, etu jaga koina, ami khan puri kena Isor laga kotha to wise na thakise koile, we are easy to fall in the trap. Etu trap te giri bole ase to, evil man para ami khan ke, tai khan para tani bole laga bishi asani ase to. Etu karne ami khan la dunia te, ami khan laga situation te, eki logote friend hi thakise hoile bi, mota maiki major te bi trap thaki jai na, evil man. Ki jane ajikali dunia te sa time te bishi manu huni thake. Moi laga mota para tu, moi laga bacha para tu, ekdam hosa nisna kotha koise de, hoile bi last te tu tai tu moi ke misa koi na chokhai kena poisa iman iman mangise to na. Nijor laga mota para bi nijor laga maiki ke enaka dhoka laga situation ase to. Enaka hoile to hosa ase to, etu Bible te kowa to, "Evil man is living among the people." Ami khan major te ase kowa to hosa ase to. Nijor laga bacha para hi aro nijor laga bacha laga sathi khan para hi na. Ekta incident ekbar log paise. Tai laga bacha laga sathi para hi misa koi kena enaka enaka ase koina tai la sathi laga ama laga poisa mangi kena loi jai na tai khan phaltu te ekdam chokhai di kena jaise. Last te jani kena bishi mon bekhaise kowa laga. Sabi to. Ami khan major te ase to na. To nijor laga sathi para hi, nijor laga ghor manu khan para hi, evil man tu ami khan opor te ase koi ase to. To if we don't see deep correctly, na, God wants to pay attention to see something. That means we have to be very careful. Ami khan Isor laga wachan, Isor ke tu thik para dhori na thakile, if we have prayerful, hodai prarthana kuri kena, hodai Isor ke sai kena prarthana thaki ase, that means evil man khan para kiman trap khilile bi ami khan te giribo. Tate ami khan bujibole laga tate ase. Etu karne ami khan bishi careful kuribo nimite tate ami khan ke koi kena ase. Ajikali dunia te sai kena ja time te, ami khan la society te sa time te, in the household or in the society or in between husband and wife or between parents and children, etu sai kena ja time te ami khan ke bhal para ami khan ke bujibole di kena ase. Apni khan kiba ekta napunchi kena ase naki? Bemar ke healing dibo wala nohoi de. Ami khan para suku para sai kena nadikhi kena ase naki? Ama laga, baba laga problem toh jani ase hoile bi nadikha nisna ignore kuri na jai ase naki? We have to return from there, okay? We have to be, etu healing toh ahibo lage apni la suku te. Apni laga huni ase, Isor laga kotha toh huni ase, but you are not doing into action, then we have to turn back from there. Ami khan tate healing ahibo lagi ase. Ami khan laga kan nimite healing ahibo lagi ase. Isor ke takat mangi lagi ase. Etu karne Isor para koise, "I will heal my people and I will let them enjoy abundant peace and security." Abundant, fullest, ekdam enjoy kuribo ami khan laga jiban toh, ekdam Isor laga morom para peace thakibo, peace of mind, aru security ami khan te security toh ami khan Isor toh thik rakhi kena ami khan security thakibo lage, eneka koi ase de. Etu karne aji ami khan kiman sin against kuri na jai te bi Isor logote return kuri kena, "Oh Isor, ami laga suku toh," te koa nisna, "Taste and see that the Lord is good. Blessed is the man who takes refuge in him. Find out for yourself how good the Lord is. Happy are those who find safety with him." Isor ke ekbar test kuri na sabi koi ase de ami khan ke. Isor ke test kuri na sabi, kiman test ase koi kena. Hosa ke bi apni sai ase na, thik para sai sabi toh, bishi test ase de. Isor laga kotha ke na, Isor laga icha te berai sabi toh, bishi sai thakile bi alchi nohoa laga Isor ase de. Blessing toh, Isor la blessing toh, Isor la morom toh. Huni sabi toh, aro bi bishi test ase de. Test kuri sabi de. Isor laga morom te berai kena, Isor laga kam kuri kena, Isor laga icha te berai na test kuri sabi toh, ami khan test nokuri se koile toh, Isor para koi ase, "Taste and see that the Lord is good." Isor apni laga jiban te ahi kena invite kuri na test kuri sabi toh, Isor ke time homoi ekbar di sabi toh, test kuri sabi toh, fasting and prayer loi kena Isor ke time homoi di kena, Isor laga morom jani bole bisari kena, sa ke aru bhal para sai kena test kuri sabi toh, huni thaki hoile bi bhal para huni kena test kuri sabi toh, God is so test na, Isor toh bishi test ase de. Ami khan sob tu Isor ke time homoi di kena ekbar test kuri sabo de. Isor laga kam kuri kena ekbar test kuri sabi toh, Isor ke time homoi di kena test kuri sabo. Very tasty. Charibo napare de, charibo napare. Ekta poila poila bacha time te, ekta etu moi Thanksgiving Day program te ani thaki. Ami tu as a pastor daughter howa para etu khabole bishi chance pai thaki. Pastor la bacha khan para etu kinibo koile tu moi ke first privilege dia la thaki na. Tu ekta moi eta tak bi etu naam najane, ami khan nijor la kotha para bi etu ekta bosti te thakise. Etu tu le aro Chang aro Konyak la majo la nodi bishi dangor ase de, etu laga kinar te pai de etu. Etu tu chamra sili kena na, chabole para khan para ani. Thanksgiving Day te tu, etu kun para ani, etu tu bishi para manu eneka koi de, etu time te ana laga tu ekta nohoile duita ani. Etu tu chamra sob phelai dibo de, phelai na aro tai laga aro seed thaki dangor na, mango laga seed nisna. Aro etu khulile niche te poka pai de. Etu kha tu eman taste ase. Etu kha piche te pani khaile tu na, 2-3 days bi thaki, mitha thaki de. Etu nisna ase de. Isor ke ekbar test kuri sabi na, Assam na, ami khan na. Kam kuri na test kuri ase, Isor laga bhal morom tu jani sabi tu. Isor ke test kuri sabi tu. Isor ke time homoi na test kuri sabi tu. Utu khai kena taste tu charibo napare de. Aro etu taste tu eta bi I can feel. Bacha time te kha ase, hoile bi etu taste eta bi jani ase. Bishi taste ase de, etu nisna ase. Etu karne koise, "Taste and see that the Lord is good" na. "Blessed is the man who take refuge in him," koi ase de. Isor ke ekbar chance di kena, Isor ke, Isor moi laga jiwan apni ke di ase de. Moi laga kam failure ase niki? Moi laga rasta nokhuli na ase niki na? Apni khan kiba kibi lagi ase niki? Something we have to see nicely. We have to hear nicely. Ami khan la suku, ami la kan tu concentrate, pay heed kuribo lagi ase, pay attention lagi ase de. Etu karne ami khan bhal wala, mitha wala tu mehnat kuri na bithor laga taste jana nisna, Isor laga taste tu etu ase de, koi kena encouragement di ase. May God bless us all.